messieurs les jurés. Antoine Dupéré est un homme malheureux. Il erre, le pauvre, chaque nuit durant, dans les rues de Paris. La pluie et ses larmes mêlées ruissellent le long de sa vie. Les lanternes de la ville éclairent son visage d'une lumière blafarde, révélant entre les plis et les ombres des traits tirés par l'insomnie. Antoine Dupéré est triste. Triste d'amour, assassiné dans ses espoirs par celui qui occupe aujourd'hui le box des accusés, le cinéma. Le cinéma, muet et terne de naissance, aujourd'hui tout en bruit et en couleur. Le cinéma, qui prétend faire partie de l'industrie du spectacle, mais occupe la place de président autoproclamé des cosmétiques et des masques. Une industrie du mensonge. Le cinéma, qui rend le mauvais temps photogénique et personnifie à lui tout seul l'imposture et le simulacre. Le cinéma, qui nous dicte depuis des années la charte éthique de notre conduite sentimentale, à coups de foudre à Notting Hill et d'amour sans préavis. Le cinéma, ce petit salarié de nos rêves que l'on peut acheter, se procurer une heure ou deux, comme un vulgaire prostitué. Il est un moyen d'expression dont l'expression a disparu. Il est resté moyen. Mais voilà ce diable, aujourd'hui érigé en dieu de l'amour, de Casablanca à Hollywood. Et c'est parce qu'il est l'une des plus puissantes organisations internationales que je me suis posé sur l'écran noir de mes nuits blanches. La question du poids de l'opinion qui pèse sur vous, mesdames, messieurs, qui composez ce jury. Je demande donc à être entendu, car vous allez être amenés à prendre une décision grave. Grave pour la justice des sentiments, grave pour les victimes, et grave pour notre société, car Antoine Dupéré n'est pas le seul que le cinéma a rendu misérable. Combien de milliers, de millions d'autres, dont les espoirs ont été dévorés par ce monstre funeste, avaleur de rêves, cracheur d'illusions. N'écoutez pas cette foule hagarde, massée à la porte de cette salle, ces titulaires de cartes UGC illimitées qui réclament l'acquittement de l'accusé. La clameur publique, il faut la chasser de nos prétoires, car lorsqu'elle entre par une porte, la justice sort par là. Peu m'importe l'opinion, je ne suis ni un signataire de pétition humanitaire ni un militant. Je ne suis qu'une âme qui tente, tant bien que mal, de se faire entendre face à ce consortium de falsification du réel, un travestissement des codes de l'amour et de la séduction. Mesdames et messieurs les jurés, les victimes du cinéma souffrent en silence. Ces amoureux transis ont cru naïvement qu'il fallait aimer comme au cinéma et ont donc embrassé à pleine bouche les codes du grand écran. Ils ont perdu les pédales, ruiné leur couple, sombré dans la dépression. Ils ont voulu jouer au drame, ils ont connu les échecs. Comment les en blâmer? Qui ne rêve d'un destin extraordinaire? Après tout, n'est-ce pas le rêve le plus ordinaire qu'il soit? Il en est comme de ces songes merveilleux qui ne vous laissent au réveil que le déplaisir de les avoir cru. Combien de fois me suis-je trouvé moi-même pris au piège? Combien de fois ai-je cru naïvement que le 7e art serait mon César vers le 7e ciel? Mais en cherchant à vivre une idylle plus par amour que par amour,
le cinéma m'a rendu esclave. Comme dans la rose pourpre du Caire, je suis passé dans l'autre dimension, j'ai crevé l'écran. Woody Allen, mauvais bougre, je n'aurais jamais dû te faire confiance. Dans ma quête d'irréel, je suis tombé amoureux de la nouvelle copine de mon frère, de la fille de ma psy et de la femme de mon meilleur ami. Et je me suis flanqué d'amis si drôles et si dévoués qu'au fond je ne pouvais être que fatalement généreux. C'était oublier que la vie n'imite pas les beaux-arts, mais la mauvaise télévision. J'étais à poil, dans mon propre navet, seul, sous les feux de la rampe, les lumières de la ville. Pas de scénariste pour rattraper mes maladroites déclarations d'amour en public. Pas de jeu de lumière ni de violon pour m'accompagner dans les Singing in the Rain. Et à cause d'un chauffeur de taxi, aussi lent qu'un film d'auteur coréen sans sous-titres, pas de sprint final, pour empêcher ma dulcinée de prendre le large. Le ridicule aura eu raison de ses romances succinctes. Le problème avec les comédies romantiques, c'est que les couples ne se forment qu'à la dernière scène. J'aimerais tant savoir ce qui se passe après le clap de fin. Celui qui aime, comme au cinéma, se fait des films et passe en une séquence de 4 mariages à un enterrement. À partir de ce moment, la seule question qui vaille est: qui est le responsable? Qui a éteint la flamme qui jadis brûlait de mille feux? Qui a assassiné l'amour? Le coupable est bien là, dans le box des accusés. Il ricane, il se moque, il nous nargue, il fête son printemps, l'infâme roublard. Mesdames et messieurs, le cinéma vous ment, il se fout de votre gueule. Ce n'est qu'une machine à rêve qui veut faire de vous des pantins frustrés. Vous êtes les lindons de la farce. Il rend flou la réalité pour mieux renflouer ses caisses. Et vous la retourne en pleine poire. Car c'est bien lui qui fait danser de manière ostentatoire le tango des illusions à ses victimes. Lui qui s'est rendu coupable au fil des années d'apologie du couple idéal et de l'amour idyllique. Eh bien, parlons-en de l'amour. On ne badine pas avec l'amour. Il est un bien grand maître, car ce qu'on ne fut jamais, il nous enseigne à l'être. Mais il a tellement baigné dans les eaux du Festival de Cannes qu'il a fini palmé. Il faut s'indigner face à cette exigence de perfection, ce monde idéal cher à Pangloss que le cinéma nous vend. Ce n'est pas le manque d'amour, mais le manque de confiance qui nous pousse dans les griffes de ces films à l'eau rose. On oublie que le cinéma ne doit pas être l'élixir de l'amour. C'est l'amour qui doit être l'élixir du cinéma. Louis de Funès disait, le cinéma, je le fais sur un écran, pas dans la vie. Mesdames, messieurs, dites-moi fou, mais croyez-moi, la vie a bien plus d'imagination qu'il ne parle. Ouvrez les yeux. Le cinéma, c'est du vent, des bulles. Je demande donc à la Cour de faire preuve de prophylaxie sociale pour que soit préservé l'amour, qui est parfois court, parfois merveilleux, et toujours le plus beau des jeux.